Shalom, shalom dla wszyscy. Dzisiejszy daf yomy uczymy się razem tutaj uczymy się razem traktatu Menachot Nun Tet Amud Alef, to znaczy 59a. Dalej widzimy, co Gemara uczy nam u Menachot. Menachot, ofiar z mąki, który był w Mikdash. Prawda? אוקיי, מישנה mówi coś takiego, מתניתין, tutaj. יש תאונות שמן ולבונה, שמן ולא לבונה, לבונה ולא שמן, לא לבונה ולא שמן. Ale gdzieś trochę hebrajskiego, tak? Jest, ma, jest, albo jest, to jest też, tak jest, albo są. תאונות, to jest trochę skomplikowane. תאונות tutaj require, potrzebuje. Tak, to znaczy są menachot, które potrzebują szemen, olej, ogólny olej z oliwki, ale to jest szemen, tak są też inne oleje. Lewona. לא, nie, tak? To lo lewona ולא שמן, ani lewona, ani szemen, ani olej. I co to jest lewona? Lewona, jak jest tutaj tłumaczenie? Franciszce, to znaczy lewona, to jest, wiemy, że to jest taki, to jest dobry zapach, balsam, tak jak byli w kadzidło byli 11 inne rodzaje inne rodzaje zapachu, takie specjalne, no, taki jak mirty i tak dalej. I lewona jest jeden Mieszanka, od specjalna mieszanka ziół. 11. I lewona, tak to jest lewona. To jest napisane Boswellia. Okay? I to był w kadzidło i też byli kilka menachot, które był tam też lewona. Tak jak to będzie tutaj, tak? Boswellia, tak, Boswellia, okay? Które ma dobry zapach. אוקיי, ואלו תאונות שמן ולבונה, מנחת הסולת והמחבת והמרחשת והחלות והרקיקים. Mishnah mówi, że są menachot, które tam jest olej i lewona. I gdzie mamy olej i lewona? Mamy to w mincha, który nazywa się minchat solet, który jest od solet. Solet, mówiliśmy, to jest semolina. Też mincha machwat, który jest... e, też zapomniałem, przepraszam. Musimy uczyć się więcej. Machwat to jest po hebrajsku frying pan. Jak po angielsku. Jak to jest po polsku, zapomniałem? Machwat? Pomóc, proszę, pokażę. Jak to nazywa się? Patelnia, tak? Patelnia, dziękuję. Patelnia, patelnia. Mięcha, która jest na patelni. Marcheszyt. To jest taki też inny, taki talerz, nie dokładnie talerz, gdzie tam też robimy mincha. Chalot, jest mincha od chalot, chałki i jest mincha, który tam jest od rekikim. Rekikim to jest napisane waferki, ale to jest taki inny rodzaj chleb, ale mówiliśmy, że w Mikdash był tylko maca. To jest taki inny objętość albo taki małe chałki może być. Dobrze, tam potrzebują, tutaj mamy 5, solet, machwat, marcheszet, chalot, rekikin. Kiedy robimy ich, kiedy ofiarujemy ich w Mikdash, potrzebuje być tam szemen i lewona, olej i lewona. I też minchat kohanim, kohen, który ofiaruje mincha jako nedawa, jako wolontariusza, to nie jest obowiązkowe dla niego. Minchat Kohen Mashiach, który prowadzi mincha. Minchat Goj, ok, jest tutaj napisane tak, jeżeli Goj, on może i on chce
dać mincha do mikdash, minchat naszym, kobieta, które ofiaruje mincha i minchata omer, tak, omer to jest po Pesach, dzień po Pesach. Mamy tutaj 10 inne rodzaje minchy i wszyscy, kiedy ofiarujemy ich, musi być tam olej i lewona. מנחת נסכים טעונה שמן ואין טעונה לבונה. לחם הפנים טעון לבונה ואין טעון שמן. מנחת נסכים to jest, że kiedy człowiek kiedy człowiek ofiaruje, e, myślę też ola, kilka rodzaje, nie, ola, muszę sprawdzić, ale kilka rodzajów ofiary. On też prowadzi tam też nesach, które jest wino i też dodatkowa mincha z mąki. Jest napisane, że minchat nesachim, taka mincha musi być tam olej, ale nie ma tam lewona. Lechem apanim to jest e, 12 chałki, które są na stole w Mikdash każdy szabat. Tam jest lewona, ale nie ma tam olej, bez oleju. שתי הלחם ומנחת חוטאו, מנחת קנאות, אין טעונין, לא שמן ולא לבנה. שתי הלחם, to jest dwa chałki, które ofiarujemy na Szawuot. I też minchat chutę, to jest mincha, które prowadzi człowiek, który zgrzeszył. I minchat keno to jest mincha, które sota, kobieta, która była z ktoś inny i jej mąż, myślę, że może być oni robili coś zakazane razem. Ona prowadzi też minchat sota i trzy rodzaje tutaj sota, chote i szte lechem, nie ma tam ani olej, ani lewona. Ok, idziemy do Gemara, sekunda. אוקיי, גמר המובי, אמר רב פאפא, אמר רב פאפא, כל אחד אתנן 10, תנן, כל אחד אתנן 10 תנן, לאפוק מידי רבי שמעון דאמר, מחצה חלות ומחצה רקיקין יביא, כמשמע לן דלא. תגמר המובי, że że kiedy mamy tutaj, jak mówiłem na początku, że jest napisane, że są 10 inne rodzaje menachot, gdzie tam jest olej i lewona, i jest napisane też chalot i rekikin. To znaczy, że kiedy człowiek prowadzi, to nazywa się mincha ma'afe mincha, która jest w piecu, tam musi być 10 albo 10 halot, chałki, albo 10 rekikin. I Gmara mówi, że to jest, że Miszna chciała uczyć się nam to. Dlaczego? Dlatego opinia rabina Szymona jest, że człowiek może prowadzić 5 chałki i 5 rekikin. Takie małe chałki. I kiedy Miszna mówi tutaj wszyscy razem, uczymy się, że to musi być 10, albo 10 chałki, albo 10 rekikin. תנו רבנן, ונתת עליה שמן ולא על לחם הפנים. Kiedy Tora mówi o minchat omer, Tora mówi, że musimy wlawać olej na mincha omer. Uczymy się od tego pasuk, że alea musisz wlawać olej na minchat omer, ale nie coś inne, co nie lechem apanim, chleb, który jest na stole, tam nie będzie olej. To jest limit, to jest jak uczymy się to z Tory. Ale Gemara mówi, dlaczego potrzebujemy tak brajta, że musimy uczyć się to. Dlatego, jeżeli nie mieliśmy tego limud, gdzie jest tam napisane, to mogliśmy pomyśleć inaczej, co? שיכול והלא דין, ומה מנחת נסכים שאינה טעונה לבונה טעונה שמן? לחם הפנים שטעון לבונה אינו דין שטעון שמן.
mogliśmy robić kal wachomer, to znaczy, że jeżeli mincha nesachim, mincha z winem, tam nie ma tam lewona, ale jest tam olej. Oczywiście, że lechem apanim, gdzie jest tam lewona, musi być też olej. Tak, mogliśmy robić taki kalwachomer, to jest jak można uczyć się, jeżeli jeden rzecz jest taki lekki albo nie jest tak ważny i on ma A, oczywiście, że drugi rzecz, który ma A już, on będzie miał też B, tak, tutaj olej i lewona. I Gmara odpowiada, nie robimy tego kalwachomer, nie można mówić to dlaczego. Talmud lomar, alea shemen velo alechem apanim shemen. To uczyła nam, że tylko minchat omer i inne, które mówiliśmy, będą mieli siemen, olej, ale lechem apanim nie będzie miał on, nie będzie miał olej. Gmara kontynuuje, ושמת עליה לבונה, też jest napisanie w to, że kiedy mówimy o minchat omer, tak, Minchat Omer, jest tam napisane, Minchat Omer musi mieć też lewona. Uczymy się od tego pasuk, że Minchat Omer ma lewona, ale Minchat Nesachim, Mincha z winem nie ma lewona. I dlaczego potrzebujemy uczyć się to? I dlaczego to musi być napisane jasne albo prawie jasne w torze? Dlatego mogliśmy robić kal wachomer. Kal wachomer w Gemarze nazywa się też din. Tak? Din to jest taki jak miszpat, jak prawo, ale tin w Gemarze to jest też קל וחומר, שיכול, והלא דין הוא, ומה עליכם הפנים שאינו טעון שמן טעון לבונה? מנחת נסכם שטעונה שמן אינו דין שהוא טעונה לבונה, גמר מובי. Jeżeli lechem apanim, chleb twarz, a? Jeżeli lechem apanim, które nie ma olej, on ma lewona, oczywiście, że minchat nesachim, mincha z winem, które ma olej, będzie miała też lewona. To jest taka logiczny, ale Gemara mówi, nie możemy mówić to, to jest logiczne, ale Tora uczy nam inaczej. Talmud lomar, alea lewona, ולא על מנחת נסכים לבונה. Jest napisane, że minchat omer ma lewona, ale tylko ona ma lewona i inna mincha jest inna mincha, która nie ma lewona. I co to jest? To jest mincha z winem. Minchat nesachim. Co Gemara dodaje tutaj? I też mincha, Gemara kontynuuje, Gemara mówi, jest też napisane e, pasuk mówi, kiedy Tora mówi o mincha omer, Gemara mówi, że jest tam olej, jest lewona i Tora skończy się mincha i to jest mincha, ona jest mincha. I to nie potrzebuje, dlatego dwa słowa mincha i nie potrzebuje tutaj mincha i. Dlatego już wcześniej było napisane, że Omer to jest mincha. I jeżeli Tora dodała to jeszcze raz, możemy uczyć się coś innego, coś dodatkowe. לרבות מנחת שמיני ללבונה. Uczymy się stąd, że kiedy Moshe budował Miszka na początku, byli tam 8 dni miluim, specjalne 8 dni. Każdy dzień on budował i taki destroyed, tak, budował i tak, i codziennie on budował od razu, od początku. I też 8 Znaczy dzień tam rozkładało mieli się i mincha, taki specjalna jest. I stąd uczymy się, że ta mincha też miała lewona. I, i od słowa i uczymy się להוציא שתי הלחם שלא ייתנו לו שמן ולא לבנה. Od słowa i uczymy się, że
ז'מנחת עומר מה שמן אי לבונה, ישתה הלחם נשבועות, ניימה אני שמן אני לבונה. שותשים tego pasuk, עליה שמן, ז'מנחת עומר מה עולי, לחם הפנים, ניימה עולי. Okej, to tutaj chcieliśmy się, to jest kilka Rabinie, zasad o menachot, szkołach.